hudul mahamu. Tamulema perminggota marhitede nomor 4 ayat sada tabatulu. Sai puji debatan di bain asirohana puhu totong basa dinasati nopana pria manita di baheni taman puji di rohatan Tuhata debatan nang Yesus pe anak nang pangodiani nang Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to de porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Songonod do di dot Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu akan aluja jalan sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugakku tuhamu, guruhon hamu masih anahu, aina labbok doau, jalan serep marroha asa dapotan peradianan hasonangan tod dimuna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asimaroham dihami halak na dangolon, didaho nagogodo musunami, setelu dohami dibahen ala ni hagaleon nami, dibahen ihu pangirohami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, tangi honau napo somon, naing topo taku dosaku, tuho si gom tano. Ai nai mangoluto dikit marhite mudarmi.
sai lehon matuto dinami tonim nasun badi ai iba na mangajari kami mga radong tipatikmi parmay di ay mahamiben marhite-hite munarmi. Tangyon ang umapatik ni Minggutta sa darion, imanasian po David Dutolu na mamulay siyan ayat 5 dohot ayat 6. Marhapos tu Jehovah mahosian nasa roham, jala unang marpangusade ako tu pikirammu sendiri. Sa iba na matadda di nasa dalammu, asa iba na patigor akka dalammu. Ola ni dosa na tong rak mangidugugo may tatu debata lao mangulaon na obarto patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Ado panu Yesus leatu tuno diriku iban godang ni dosaki diado panu Yesus. Iado panu Yesus marsomba ahuhutuki lau manopoti dosaki iado panu Yesus. Tatopoti madusata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na satu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap pardosa na dangolon ro tu jolo ni habangsa habadiaon mi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masa jot warsay hami homar hite-hite pikirat dohot hata. Dohot pabahanan nami naroy. Dang huaolongi hami hosian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa toddi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang dosod diri nami hubaik kami. Di bahay ni tamado rimasammu. Jala uhumammu hami tu hamatean saliling nilileng nai. Alay na papurus mahami. Nuayang tu asin ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa roha nami. Hasesan ni dosa nami sa luhuk na. Sa urupi mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham. Si Pangulo hami. Dohot ala ni guarna badiyay. Ale Tuhan. Sa asima roham di hami halak na dangolon. Amen.
Tabigema hata baga-baga taringot tu hasan dosata. Satokid dohu tadikoko, alai papungpungok kumahomuse marhite-hite akka asin roha godang, tagad diparpiar ni muruku, utabuni hobbohikku satokin maradopoko, alai marhite dengan bahasa saliling ni asin asiakku ho, ninna jahoba si paluaho, hasangapon madi debatana di gijang. Naro pandau ni bolo ni ima Tuhan ta Yesus di daun ni namar sahitin hisad di bahen Yesus sulil ni baritai Aspiro haboloni sai dipuji rohaki Yesus Yesus Yesus. Tabigema turpuk epistel liminggut tasadarion, imana dianet San Matius 4 ayat 27 sahatu ayat 25 tajahama marsika soring dungi didalani ibana masadok luat Galilea laho mangajari di akka perguruan mamari tahun harajauni Uhud pamalum nasasahit dohot naniae nihalak na di sini. Jadi masa torop mahalak mangihutton ibana akan asian luat Galilea sian Dekapolis manang 10 huta sian Jerusalem sian Judea dot sian luat nadibari bani aek Jordan olak ni dosaatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naopyopsa amin. Tanda asini rohana na bagas na tinggoin tada holong ni rohana na sohado doani didongani debatata amana sumurungi dohot Yesus petuhatan hitana porseai sai pasada ale Tuhan akana porseai
tidakon maha persiatai songon nanya tidakon idong atas sa persiaw di sadok portibion rap mahi tamadok. Au persea idi batajo. Ido ama pargugo na satu dosan na tumapalangit do tano. Au percaya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah Nasadai, iman na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabi siaton porbadia, andorang suaubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hapin orsilang, na tua tu banotoru, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na satu dosani, di sime bana pa umam mau mihalak na mangulu dot na mate, au persea di ton di porbadia, daladong sadahuria na badia, huria to manalak Kristen akan abadia, dot asan dosa, dot dihatai na mandok, mula mangulu soko daging ni halak na muate, do diangoluan na sora suda. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Sipatak kasut titing di Minggu Tasadarion, Minggu Septua Gasima, tanggal 13 Februari 2022. Poin pertama, halaman 3. Sesuai dengan hasil keputusan rapat huria, bahwa jadwal ibadah Minggu di gereja ini akan dikembalikan lagi seperti semula dengan jadwal seperti berikut di bawah ini. 1. Kebaktian umum. Pukul 6 WIB Bahasa Batak, ruangan ibadah. Kebaktian umum jam 8 Bahasa Indonesia. Kebaktian sekolah minggu jam 8 WIB Bahasa Indonesia di GSG 2. Kebaktian sekolah minggu pukul 8 WIB Bahasa Indonesia GSG 1. Kebaktian praremaja pukul 8 WIB Bahasa Indonesia di GSG 3. Kebaktian umum jam 10.30 Bahasa Batak, ruang ibadah. Kebaktian umum pukul 16 WIB Bahasa Indonesia, ruang ibadah. Pemberlakuan jadwal kembali di atas akan diumumkan kemudian melalui warta jemaat. Poin yang kedua, kegiatan kategorial. Mulai minggu depan, seluruh kegiatan kategorial di gereja ini akan mulai kembali berjalan. Sermon Ina, Punguan Ina, Ina Hanna, Ina Deborah, Sermon Ama, Sermon Damsia, Sermon Guru Sekolah Minggu, Learning Calon Situa, PA Remaja, PA Pemuda-Pemudi, dan Belajar Mengajar CD. Oleh karena itu dimohon kepada masing-masing pengurus kategorial supaya menginformasikan ke gereja kapan dimulai, hari dan jam kegiatannya. Halaman 4.6. Telah tersedia buku nyanyian HKBP. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat bahwa gereja telah menyediakan buku nyanyian HKBP untuk dijual dengan harga satuan 100.000. Bagi mereka yang membutuhkan buku nyanyian HKBP tersebut dapat menghubungi perantauan gereja atau dapat dibeli di kantor gereja pada jam kerja Senin sampai Sabtu. Poin 7. Pemakaian gedung gereja dan gedung serbaguna. Dikarenakan pemerintah pusat telah menetapkan PPKM di wilayah Bandung Raya menjadi level 3. Oleh karena itu, diberitahukan kepada jemaat gereja atau jemaat luar yang memakai gereja dan GSG di HKBP Bandung Barat
untuk acara ibadah, patupulon, pemasuh-masuhon, dan acara lain, supaya memperhatikan ketentuan di bawah ini. A. Pembatasan kegiatan masyarakat berskala mikron di Gereja KBP Bandung Barat per tanggal 11 Februari 2020, maksimal 50%. Kegiatan kapasitas ruang di gereja dan di gedung serbaguna KBP Bandung Barat. B. Meminta surat keterangan dari RT atau RW lokasi gereja yang isinya menyatakan akan dilaksanakan kegiatan di gedung serbaguna Gereja KBP Bandung Barat, baru setelah itu melapor menginformasikannya ke gugus tugas COVID-19 Kecamatan Bandung Kulon. C. Kendaraan tidak diperkenalkan parkir di komplek gereja dan di sepanjang jalan masuk menuju gereja. D. Kepada yang hadir diharuskan atau diwajibkan memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak sesuai dengan protokol kesehatan. E. Tidak diperbolehkan makan di dalam gedung atau persemakan, tetapi konsumsi dibagikan dalam nasi kotak. F. Jika melanggar ketentuan di atas poin A sampai dengan E, gereja tidak bertanggung jawab bila ada sanksi dari petugas gugus tugas COVID. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Halaman 5. Selamat ulang tahun. Sudi perhalado dohot ruas KBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun. Tumarulang tahun di bagasan mingguon, mulai sadarion minggu tanggal 13 Februari 2022 satu hari Sabtu naro tanggal 10 Februari 2022. Saya di pas-pas itu hatama nasida nama ulang tahun ini di bagasan hai pason huhut di lehon tuhatta tunasida kajang ni umur. Songonima sepatak kaso titing di minggu ta sadarion.
Game ni debata na sumurong siyan sa luho na roha, ima na mga ramoti, ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tu hatay. Amen. Hata ni debata dihita makamanginang, di bagasan Minggu Septuagesima, manang 70 ari, adorang so haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata na tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 17 ayat 5 sahat rodi ayat 10. Songonon ma didok di bagasan turpuhi tapayutit ma diganup rohat tabi. Songonodo hata ni Jahobah marjea mabawa na marhapo satu jolma manang tubulon ni botohon na gabe di pasurut rohana sian Jahobah. Songon halak parbahudong di tano na mahiyang do ibana daktagamon idaon na rona dinggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na asim na so hinudulan ni halak. Alay martua mabawa na marhapo satu Jahobah jala Jahobah hapurusan na dibahen tudos do ibana tuhaw na sinua di topi ni batang aik jala majarar urat na di labung batang aik jala dang mabiyar ibana moro ro hamohopon jala toktong rata bulung na jala dakol soan ibana di tahun haraharon jala dang masohot marparbue tung na akal situtudo rohani jolma jala na ganggo tungise ma na tao maddodoisa ahu do Jahobah si dodo roha si uji pia-pia jala mangaleho tu ganub jolma hobar tu dalanna hobar tu parbue ni pabahenan na ido saha diturpuhi. Hamakana hinahulungan di bagasan gowar di Tuhata Yesus Kristus. Topik minggu sadarion ima tarpasu-pasu do akan marhaposan tu debata. Di taringoti panurang Jeremia di son alai dia kana so marhaposa tu Jahobah ba marjea ma molo hata jea ngapit torjorbuti di hita halak bata ate kutuk ala marhite hata marjea berarti nasa nataula nasa natapikiri nasa natadalanira ba pasti do makorhon ima naso suman manang parohon mara nang abataba ditongani ngulutta alani asaw nang marjea hita berarti ikod do marpos ni roha tuadopan ni Jahobah jala ido nang nakin sikat ni patik di buku podayate asaw nang marpangusadea kita tu pikirata halak na marpangusadean tu hagogoon manang tu didok nakidisi tu bolon ni botohon na jala di pasurut rohana siya Jahobah ido na marjea hamaka manginang songon na kiara tabige dia kajamita na asing Thomas Andrew ya Thomas Andrew perancang desainer jalana perfeksionis laho mabahen kapal Titanic ate ya. Ketika peluncuran kapal tersebut dari Inggris mau ke New York pelayaran perdana 10 April 1912 Peter songon na bangga do Thomas Andrew madokon songoni jago makapalon 280-an meter panjangnya 28 meter lebarnya 53 meter tingginya kapal Titanic tersebut
bangga ibana madokon jago kapalon borat ibana hebang ibana debata sadiri pe daktuk mangalonok konon pitor ibana ido ibana ate songoni. Tuhan sendiri tidak akan mampu menenggelamkan kapalnya ini. Ala ido hati hai kapal yang tercanggih dianggap yang hebat tahun 1912. Tuhan sendiri tidak akan mampu menenggelamkan. HP Holland perdana dope berlayar mardalan kapali 140 mil sekitar Kanada, badisima mangalanggar gunung es, laos mitok mate. 1.514 orang meninggal dunia, termasuk madisi nama baik kapali sadiri Thomas Henry. Orang yang mengandalkan kehebatannya, orang yang mengandalkan kecanggihan pikirannya, sangobas do ibae debata laho mangalonok koniate. Ima namasa ya 4 hari setelah berlayar 14 April 1912 ma daktari dabe kopaliate ya. Taida disi 1000 halak jolma berlayar hati hai akan amura akan abeteng ala di rohana sida songoni canggih kapalon hebat besar ombak sekalipun tidak akan mampu untuk menggoyangnya. HP bayi masa ngobas ibahe debata sekian tahun dipersiapkan kapal tersebut alai tempo opatari selesai ibanate. Itulah gambaran orang-orang yang mengandalkan kehebatannya, pemikirannya dan kecanggihan ilmunya sebentar akan dimaluk baik debata mailate akan dipermalukan oleh Tuhan di tengah kehidupannya. Imana taida hama kamanginang jala udang guna songoni na membanggakan dirinya, mencongkakkan kehebatannya, torsongon nagijang rohana dalam masa itu ya tiki pemilihan presiden ya di daerah Amerika Selatan sana. Tuhan saja pun tidak akan mampu menyaingi suara saya innate. Tutu monang goibana gawe naing presiden alai sogok nai nang dilantik borongin nai mitok ibana mate ya. Orang yang membanggakan kehebatannya Peter songon natalu doin naswarani Tuhani ala gudang pendukungnya. Kalau lebih suara saya dari 500.000, wah udah luar biasa itu. Dan Tuhan tidak akan mampu menurunkan saya ini. HP sonanggoi lantik dope amate. Itulah yang kita lihat beberapa contoh di tengah dunia ini yang menganggap kehebatannya, kemasyurannya akan dipermalukan oleh Tuhan. Itu benar nakid disi marjea. Hama kamanginang molodok disi marjea ma bawa inna molo bawa di bahasa Indonesia ya terjemahannya adalah gambaran manusia inna teh. Alayala bentuk patriarkat do di halak Israel. Molo hata bawa berarti seolah-olah laki-laki atau kaum bapak yang mewakili bagian daripada seluruh kehidupan umat. Mulutuk pedok parupuan batong do isarani amat taido mabuat tonsa tarsongoni ma bawa obarani do di patudu di son ima molo didok hata bawa bukan bentuk jenis kelamin tahu alai nama mewakili seluruh umat manusia do itu maknana di bagasan hata bawa disi dan bentuk jenis kelamin di mana alai neng patuduhon ima hazol main do saluhuk na disi asa halak namar tua do kita HP
Boi matutu gabe tarpasu-pasu. Jupak kita ala marhaposan tu debata. Alai dia kana so marhaposa tu Jahoba sahat ro di ujung ninggoluna pasti do jupang ketidakpastian bagi mereka. Aka parpilsapat gudang guna ateis ate. Misalnya ya jaun Paul Sastre ate. Ya 1905 1980 sekian parmatena. Tai dari si ketika dia mau meninggal, dia merasakan keputusasaan dan kehancuran dalam kehidupannya. Ala ngamar Said Ibana. Ibana mah di catatan Ibana ya. Saya sekarang dalam proses keputusasaan dan ketidakadanya harapan. Dunia ini begitu sangat jahat, begitu buruk. Ima di Papua Ibana. Ala boha, ala malo Ibana, pistar Ibana, ilmu filsafat. Ujung nadau, holang Ibana, sian debata. Alai di nanaing marusung ngol Ibana, di sima sukus-sukun. Ayadong gotahe pakirimo sogot ni Ibana. Ala boha marhaposa tu pikiran nasa diri ya Jean Paul Sastre ima taidah makamanginang akana pistar reportiviope anggo mangasahon hagogoon na do hatawon na do manang bohape mago do pakirimon ujung na basongod dia may bana di bagasan ngulu na tarpasu-pasu ay gabi songon na terkutuk do hadirion na karena ketidakpastian di hari yang akan datang. Om mana pinaingo ni panurang Jeremia di tonga ni nguluta di Obason. Udang nuaing halak na mga dalhon ima kehebatannya. Dua hari nasalpu mereng do ulasan ni sada halak ate di medsos. Adong gonwaing aplikasi nadokon na aplikasi Tinder sejenis IG Instagramin nate ya. Alai aplikasi Tinderon dengan bertujuan misalnya untuk proses mencari jodoh yang sesuai dengan kriteria atau keinginannya. Ya mencari pasangan yang bisa menjadi jodohnya. Di barita aplikasi manang nagabi adong film dokumenter na Tinder Swindler inadisi. Seorang penipu ada di sana dibuat adalah si Simon Leviev ate. Kita lihat di sana bahwa seorang penipu ini berpintar memakai aplikasi tersebut karena tadi mencari pasangan yang mantap, yang keren sesuai dengan keinginan. Simon Leviev selfie maibana di jet pribadi, selfie ibana di mobil na mewah, songon yung patudu jam tangan na arga situtu. Dohot tempat liburan na luar biasa. Marhite na dipatudo di si postingan ni foto nai kateng muse dotong si Simon onate. Gudanggo anak boru na tartait. Bah, ngaganteng ibana preo kam muse anggon lasrohannya ka anak boru. Mewah muse ibana batutu gudanggo natartait alai dibalik ni nasongoni model ni selfie ni ibana dalalaho mangototoi akaparopuan do jala mangyutan baritai mar 140 miliar manang yototoi ibana akaparopuan habis sepeng nga kan ya. Adong maron na mangutang nasa dapat tu ibana tahe ni utang mak sangon nabuin yuton kemewahan na ate inna rohanya kaparopuan ujung na
terikatlah di kredit dan lain sebagainya. Ujungna gudang ma natangi sakka paropuan ba pangototoi do HP hinna. Songoni nang dibarita ya teh ibai disi ima taringok tu sada halak. Sepertinya dia seorang influencer yang terkenal, membuat postingan orang yang hebat, dia yang mewah, itu tertai jolmai patuduhon bah buasa bui songoni hamoraunna kehebatannya ala adong dibayar desi ima bentuk ya judi online. Judi online kalau di medsos baritai bain ya namanya si Indra Kensat ya, orang Medan. Mar miliar utung ngatong marhite judi online ini. Sonari bana ba incer-incer polisi mah. Ala mangototoi ngasongoni pakai bana sebagai influencer judi online. Setiap orang yang kalah berjudi di judi online itu untungnya 70% sama Indra Kents. Kita lihatlah ya, kehebatan seseorang untuk membodohi, memakai kehidupan orang yang di tengah-tengah dunia ini, mau cepat kaya, mau cepat hebat, dan mau sama seperti orang-orang yang beken, baujungna baradi may ototoi, ujungna lasgabe otoma. 70% bagi influencer ketika ada seorang yang kalah berjudi online. Ima ulau di si Indra Kents. Diincar polisi ma nuangi bana. Songoninang seman lifai piate. Alai dang boi dope hukum taringok tusi ya. Aplikasi Tinder nakin ala sorong gope sahat tusi hukum bagian hukum mausung natutu tartakuk do Simon Levive ala penyalahgunaan atau pemalsuan paspornya. Ma 5 bulan ketuk palu penjara, ale 2 bulan dijalani malua mamuse. Imana taida hamak kaamanginang molo hajol maonon holam mangasahon kemewahan kehebatan di tengah dunia ini baujungna lamu sudah dong hadirion na nang muluna putus asa manang na frustrasi songon nabi nani si Simonia te gudang kaparopuan natangis tariluilu songon nang pulau ni Indra Kents gudang tong mar miliar utung ngaganu pari setiap orang kalah berjudi ya dia yang untung 70%. Bah, tang luar biasa ya teh. Pangomuan ma songon didok di hitana te horas na mangototoi horas na ni ototowana tersongoni ma imana masa ala akal ni jolmai ima olo nang nasing tertait alai dia kana marhapo satu jaho ba sai namar pangusadea do dirina tu adopan ni debata hape na masa diulahod dosai diulahon akan asotama ido obana didok nakid di ayat 10 ya teh ya si jahoba do si dodoroha si uji pia jalana mangaleong tu ganu jolma hobbar tu dalanna hobbar tu parbueni pabbahenanna. Tuhan akan memberikan sukacita atau berkat bagi orang-orang yang teguh yakin percaya kepadanya, tidak mengandalkan pikiran. Hama kamanginang molo didok di bahasa Indonesia adong gonakki di siate parbahurung di tano nama hiang do ibana dinna disi padang asin di bahasa Indonesia molo tajaha do taida di 5 Musa bidu 20 sia ayat 20 atarido nang padang asin niate 5 Musa 20 sia ayat 20 tulu. Naung gabe barerang dogot sira naung matutung sadok tanona tung nasotar sabur be jaladang martubur disi agia aha
jaladak tubuh di si agia aha ikau rata. Sumata itu harongrong di Sodom, Gomora, Adama, dohot Zebuim. Akanang marongrong di bait Jahoba di bagasan rimasna, dohot di bagasan parpiar-piar ni murukna. Ketika Allah murka, ima namasa. Tarimas di bata, madusna songon dak penakilisi, songon halak perbahudung di tanah namahi yang doibana. Jadi dak perbagudung ate, ya, dang bagudung dak koneson daun. Alai ima gobaran, kapor suhod doro tuak kajolma na mangalaosi songon adon akan dipasurut rohana siad Jahoba. Basongo tano bakal mainin na sorong nabui humosa jala naso boy naso hinudulan ni halak berarti dak terbahe diingani. Jadi dos doi songon ya 2007 belum ada saya lihat tempat tinggal yang tinggal di Genesaret ate. Di sini Tuhan Yesus nama blokon ema parto di nahodar dari pabali tu pinahalu ate termasuk masuk itu sih ya. Patuduhot di si ima hutana rahar mai aka luat na gok aka parto di nahodar di si aka na porsia tu guguon di portibion di palau tu hatai katod di nahodari tu aka pinalubu jungna magulang masuk di tu torui jaladang dong mangingani sahat tunuaing manang najabu saya pajongjong jabu si saya marmito paddo sudi akan mangingani di si marujung dak kasowan imana patuduhon ngulu di jolmai hape molo dang marhapo satu Jahoba saina Roma akan aduk ya sastra juga begitu. Sampai dia meninggal nggak jelas apakah dia orang yang punya pengharapan sesudah kematiannya dang tarboto ala mangasahon gugu botohon nado ibana hama kamanginang laosido nang di Panurang Yesaya bidu 2 ayat 20 tolu 22 jangan berharap kepada manusia sebab ia tidak lebih dari hembusan napas. Unang matpakirimo kita marhapo satu jolma ay songo nalugo sa binggo sa sitong na jolmao ni. Ya, jadi di Yesaya 2 ayat 22 jangan berharap pada manusia sebab ia tidak lebih daripada hembusan napas. 22 tak kasih si isine. Nang marhaposak kita tu jolma. Ikut tu Jahoba do hita marhaposan. Ubana si Paulus yakin ibana tugu rohana marhaposa jala marhaporsiao do ngulunai nak pegudang hambatan tantangan nabi nulusna. Songo di 2 Korin sada bidu ayat siayate. 2 Korin bidu sada ayat sia. Ya Paulus percaya kepada Allah yang mampu membangkitkan orang mati. Ima haporsiao posti rohani apostel Paulus tuadopan ni Jahoba. Natuk panguluhon namate. Di sima nguluni hita halak Kristen nuaingon hama kamanginang. Mulutuk pegurang akal ni jolma. Songon aka influencer nakin. Songon aka nama bahen aplikasi Tinderi. Seperti orang yang orang parpil sapat. Ya. Songoninang perancang kapal Titanic yang sampai menyatakan ujago kapal naisiat Tuhan tidak mampu menenggelamkannya anggui tidak madisi hazol mauni halak nama ngasahon gogona pikiranna akka getepma manang sinamokna kedudukanna selesai dosa ngobas ibaid dibata alai namar hapo satu Jahoba namar pos di roha toktong tuadupan ni dibata sai na dapotan pasu do ido ubana didok nakin di topik minggui
tarpasu-pasu do akan marhaposan tu debata atong diurup itu hatta mahita dinagudak tabulus lumobi molotung hebak pe nuaingon ya si Om Ikrono nate ale saluhuk nai tapasaha todo pani debata marhaposak kita tu ibana mertua do hita molo marhaposak kita tu Jehovah unang marhaposan tu hagogoon kuaso manang na benteng di tengah dunia ini imana taida ditongani ngulutanyan molo tunga hape taula tapasaha todo pani di mata molo tunggudak pe na porsuk ta alami gelobang di parnguluan na ta adopi songon na di Matius bido opati episteli takas doro tu hatta Yesus laho patuduhon harajau ni di mata pamalum akana sahid jala sudi luat di dalani tu hattai songoni mana kita ngolo ni halak na porsia di tu hattai rodo tu hattai manopot kita madaoni hita mangaleho kita gogo dohot nang las ni roha toktong hita marhaposan tu ibana ay gabi tarpasu-pasu do hita saluhukna martang yang meta mauliate maale Tuhan dibarita nauli nasahat Tuhan halak na tarpasu-pasu do di na marhaposa tuho atau ngasih rohamali Tuhan molo tungadope na tarbaik kami manggulmi di ngulu namion molo tung dapot nami pia kapasu-pasu dohot panupahyon mi dinasa pardalanan ni ngulu nami molo tung boy pe hami marlasi roha jala molo tuk pe rongom akka nadukduk paru kilo di tonga nami parsahiton nasonggok dia kapamatang nami asi roham saya jari mahami toktong hot togu marhite todim todi parbajai asabui Tuhan hutad dahami molotung rope silas ni roha nasya kodo saluhuna jala molotung rope akana duduk si taono tuhami patau hami Tuhan laho makamonakosa ay tarpasu-pasu do akada marhaposa tuho atong saya tak mahami Tuhan dongani hami patau hami manguduti akka ari na pinasahan saluhu nalaka nami upasat kami tu adopan munabadiyay akana porsia di hodo hami Tuhan patau mahami mangula akaulaw nauli na ringgan patau mahami toktong molo tungadok pe lasirohana siako jalo hami pakyon nami dalam pasangapon guar munabadiyay ali itu Jehovah pasu-pasu akatiting nama sa dito nga ni Huriamon HKBP Bandung Barat saya tatap Tuhan akan namar sahid daw ni nasida dinan laho macalo kapasu-pasu pardonga saripion toktong maho Tuhan na mga lehon hay pason uhud patukon akan narikot si hobasa si pariahan ni keluarga asa tungjupang lasiroha dina patuluson parbugason ni yanakon ni Huriam ali Tuhan mulu tungadong nasotar baydo pe napo si rokap ni todi patongo Tuhan tuak kaya nakon ni Huriam pasu-pasu nang nasida seleho pos ni roha nang pakirimon nasiako jupang doakan na pinarsita ni roha ni akan namar haposat tuho saya pasu-pasu Tuhan jala tatak ya kana marumah tangga na sodapo dope parbu ini ditongani rumah tangga nasida ya nakon patongo Tuhan tingkan di basam basa-basami sahapon mu Tuhan ditongani keluarga jala papos rohana sida makiri makanauli na dinggan ay siya kodo nasa parbue nauli na dinggan lumobi ng parbue di bortian itongan yakka keluarga ali Tuhan Jehovah saya patongon ma panupahyon mo di sadok akapakubasyon ng ulaon nami lehon ma pangajarion lehon ng pangatusyon
dia kapanggongomi nami. Toktong margugunang nasida manguluhon bangso namion. Saya pada wakana sahagut turun ali Tuhan. Patongon nauli na ringgan. Itongan ni bangso namion. Asa mardame sonak kami manguduti akaulaon na pinatongon mo tuganup nami. Ali Tuhan Jehovah. Asi roham. Selehon pos ni roha. Tuaka naliling marsahit. Patongot Tuhan pangurupyon mo din nasida. Unang loas lomos ng rohanasida dipakirimon nasi ako. Saha di homa daging nang todi nami marhiti Jesus Kristus. Tuhan jalanong manisa na sa dosa nami. Amen. Marede mahita hut tapapungu peliat. Yesus hapus aku unang ang pasokku au dihapunjungan dinasomartongan pototong dong aku di pardalan aku Yesus hapus aku unang au pasokku pototong dong aku di pardalan aku Yesus hapus aku unang au pasokku. Hosaming rajaku, bodoh aku, naposom doaku, di harajaonmu, sonang barohaku, duka keras diamu. Hosaming rajaku, jala olo aku.
tatangyakkon mapeliatta ali di batama nami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut seleo-leo na dingkan dohot na saulibasa na mauliutus upasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo may gabiwap na husus di jolom pasu me jalaramoti aso parasya kami pilihanon pati bulhon narajamu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tordim asalam utadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aleyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon, say saud malomaniroham di Banua Tongon-songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa riyon hangulua siapa hari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togit pangucunan, palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madabena tu todim.